Ugasanga umugabo iyo ari gukora imibonano mpuzabitsina abwiye umugore ati: "Ehe, ingene kiri kubigenza, ehe aho ntiwohindukira, ehe ingene ruri kwituna, eh." Ese wa mugabo, iyo ubwiye umugore wawe gutyo, wumva wo mujyana muri mood? Amagambo yawe yonyine ashobora gutuma umugore ava muri mood. Mbeho umubwira ngo gihindukire nikibwa, mbeho umubwira ngo ntari kwituna ni mwikarato. Hehe, mbahaye ikaze cyane kuri channel. Nizere ko muri amahoro kandi mumeze neza aho muherereye hose. Nk'uko bisanzwe, muri kumwe na Fofo the Boss, nama nabateguriye ibiganiro bijyanye n'ibyingo n'imiryango. Uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro kijyanye no mu cyumba, cya kiganiro nyene tugomba twinjire canke tudwebere gose hahandi nyene hatuma ibintu bigenda neza, hahandi hatuma urugo rwubakika. Ntarabandanya, ngo ndabibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kuri iyi channel ya Iby'iwacu TV, kugira uko tuzokwama dushiraho ibiganiro byacu bikorohere kubibona, kandi twongera tugusaba guceringa mu nshuti kugira ngo nazo zige. Uyu munsi rero ngomba twinjire mu cyumba, hahandi umugore n'umugabo bahura bari gusa uko bakavutse, hahandi mu gitanda muryama ishuka imwe uko mwakavutse. Okay, nicyo kiganiro ngomba kubaganiriza uyu munsi. Akenshi iyo hageze gukora imibonano mpuzabitsina, akenshi abantu benshi babikoramwo amafuti, na cyane cyane ngomba kuja kuri ba bakirisu bigira abantu bakijijwe, ba basenzi b'indani, ba bantu babona Fofo ari kwigisha bakambonamwo ubupagani, ba bantu bambona ndi kwigisha bakambonamo ko ndi kinyabishegu, nkunda kuvuga ibishegu, ba bandi bambona ndi kwigisha bakabona ko atandero ndundi mfise. Hanini ngomba kuja ku Barundi biwacu. Reka ubujiji mwe abagore mwe. Ibi biri mu bituma abagore baba izo maraya zibatwara abagabo. Umva ndakwibira ibanga wa mudamu we: iyo ugeze mu rugo rwawe ku murango, nuba umudamu mwiza, wubaha umugabo, ukwiye urugo, umenya kujera urugo rwawe, iyo hageze mu ijoro, shaka ubura umusenzi, shaka ubura umunyamafungo, shaka ubura uwakijijwe wadwebereye mu by'Imana, hinduka imaraya. Mbe murazi igituma abagabo basohoka hanze? Imara iyo yaronse umugabo iragerageza kumutetesha, iragerageza kumwereka amahaba yose kugira ngo ibintu biheze bigende neza. Iyo yageze muri chambre, arambura impuzu zose, akereka umugabo ingingo zose zigize umubiri wiwe, akamwereka amabere, akamwereka taille, akamwereka igitsina ciwe ingene kimeze neza na neza. Uko ari guhindukira yihindukiza, niko na hariya ca gitsina c'umugabo citaba perezida, niko ariko arashakisha umugabo, niko ariko arazamura umushukwe mu mugabo. Okay, mugabo wewe niwamara kugira bya bindi by'ubukirisu, ndeka nibyo narabirenganye, ibyo bintu ni by'imaraya, ibyo bintu ntibikwiye kubaho, umugabo baramutwara. Mbe wa mugore w'umukirisu, wa mugore wa pasitori, wa mugore wa diyakoni, umupasiteri niwe adakeneye guteteshwa? Pasiteri niwe adakeneye kumva ko ibintu bimeze neza? Pasiteri niwe adakeneye yuko umunyongera? Pasiteri niwe adakeneye ko ukimuha neza, ukimuseriva neza? Reka ubujiji. Na pasiteri iyo ukimuhaye neza araryoherwa. Umviriza ndababwire: muri Bibiliya niho hatwereka neza ko urugo ari ijuru rito. Mbe iryo juru rito wari uzi ko ari iryahe? Ijuru rito ni mu cyumba, hahandi uhurira n'umugabo mu ishuka muri gusa, hahandi ukimuseriva neza. N'iyo wakimuhaye neza, marayika wo mu ijuru arashinga intaye, kandi n'Imana irashima ikavuga ati: "Abana banjye babikoze neza." Iyo uri gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe, mu mutima w'umugore bitameze neza, ni ukuri n'Imana ntiryoherwa icyo gikorwa muhejeje gukora ubwo nyine, kuko Imana irabona ibiri mu mitima yacu. Reka ndakubwira ikindi kintu: Imana yaturemanye ino mibiri, iduha ingingo z'imibiri, buri rugingo rwose yarushizeho kubera ko yari izi ko rufise akamaro, sibyo? Nimba Imana yaturemanye ibitsina, nuko yari ibizi ko ibitsina bifise akamaro. Jewe navuga igitsina mu izina, ukambwira ko nkunda kuvuga igishego, ukambwira ko mpaganika. Mbe Imana ntizi ibitsina byacu uko byitwa? Imana irazi buri rugingo yadushizeho ku mubiri uko rwitwa. Niyo turi kwigisha ni ngombwa tuvuge, kuko ni Imana yabidushizeho. Imana ntiyari inaniwe kuturema atabitsina dufise. Imana ntiyari inaniwe kurondera iyindi nzira ibicishamwo kugira ngo tubeho canke tugwire, ariko rero yabonye inzira ibereye ko ariyo kuduha ibitsina mu buryo umugore n'umugabo bahura bakarema, sibyo? None twigishije ukaducira imanza, ukigira umukirisu wa cyane, ukigira umenga w'ibyo bintu ntibikuraba. Ibyo biri gutuma ingo z'abakirisu zisambuka. Umugabo yakubwira ahindukira, "Nkeneye kuguca inyuma," ngo yangwe, "Ibyo bintu ni iby'abapagani, ibyo bintu ni iby'abapagani." Wa mugabo, ndakwisabye, wagiye kurongorwa ufise imyaka 20, uvyaye rimwe. Umugabo akakubwira ngo "Chéri, uyu munsi ndakeneye ko duhindura position," sivyo? Namba mwahora mukora position yo kugarama, uyu munsi chéri akeneye position yo gufukama. Aguca inyuma ngo "Yayoyoyo," ngo "Chéri, jewe ibyo bintu ndabirengeye, jewe ibintu byo guhena, eka data, chéri, jewe ibintu byo guhena nabyo mwishoboye, ndabirengeye." Ubirengeye ufise abana babiri, urashaje. Oh lala! Hari umugabo yari afite umugore mwiza pe, umugore mwiza, yaramutetesha, akamuririmbira, akavuga amazina. Iyo bageze muri icyo gikorwa barabana neza, babyarana abana 12. Uyu mugore uko imyaka yakagenda niko abana bakura. Harageraho hagera igihe ataba akiririmbira umugabo, ataba akimutetesha, ataba akivugiriza ko amazina, bivanye n'uko abana bari bakuze naho yo bikorera. Iyo umugabo rero yabyibuse, iyo umugabo yamukumbuye, yaca agerageza kurondera ahandi hantu amujyana, akamubwira "Chéri, dufite urugendo." Bakaca bagenda. Iyo bageze rero iyo bagiye, umugabo akamubwira ati "Wari ubizi chéri, icyatumye ndakuzana nuko numva ndagukumbuye, numva nkumbuye kwa kuntetesha, numva nkumbuye za ndirimbo, numva nkumbuye kwa kuvugishwa wahora uvugishwa, nkumva ushize muri mood." Okay, ni igiki wo mugabo agukumburirako? Ubanye n'umugabo wawe imyaka n'iyindi, mubyaranye abana bane, batanu, batandatu, n'igitsina cy'umugabo nturigera ukora ko n'umunsi wa rimwe. Haha, ngo "Narakijijwe, undi umunyamasengesho." Ibyo bintu uhumanye, Imana yarabihumanuye, izabikubaza, izobikubaza. Tuzokwama twigisha kandi tubabwire. Dukeneye ko ingo zubakika, ntidukeneye ko ingo zisambuka. Hanini ingo zisambukira mu cyumba, si ibyo? Umugabo yakubwira ko agukeneye, ukamufatira rirari, ukamenga sihuri. Umugabo yakuzanye kugira ngo mukore imibonano mpuzabitsina, ntabwo yakuzanye kukurabaraba. Ufise umugabo mu nzu dayire, nturamenya ko ari umugabo wawe. Nta gaciro umuha, nta keyo umuha, umuraba nk'ikimbwa yadashwe. Umugabo yaronka uwo uri hanze yamutetesha, yamwereka amabuno, yamwereka uko aremwe. Icobuza ko umugabo atagenda n'igiki? Icobuza ko uyo mugabo atagenda n'igiki? Yashyize kuri wa mukobwa ikibuno, yakiregeje, akayibyinirako, akayitambirako, akavugishwa amazina. Umugabo aramugabira n'ibyo adafise. Uza nkumva "Chéri, ni ukuri urandyoheye, chéri, by'ukuri vuga icyo ushaka, jewe ndakiguha." Umugabo akandika chèque y'imiliyoni 10, "Genda ugure iparcelle." Ayiguriye imaraya, wowe ukiba mu nzu yo gupanga. Kubera ko ubujiji, ngo uri wo muri mpwemu, ngo uri warakijijwe, ngo uri wo mu cyumba cy'amasengesho. Ibyo bintu ntibikwiye gukorwa. Ibyo bintu uhumanye, Imana yahumanuye, izobikubaza. Uyo mugabo Imana izomukubaza. Muha ibintu bikwiye, numwirekureho, muha ibyo ashaka umugabo, kandi ubikore ubikunze. Muteteshe, mwereke ko umukunda. Umugabo azoheza gukunde kandi azoguha ibyo ushaka, wa mudamu we. Ahanini nahagaze ku bakirisu cyane, kuko iyo bari kumva turi kwigisha batwita abapagani. Ntidupaganize, twe twarakijijwe kandi twaramenye Imana. Ibi birakenewe no mu mashengero kuvyigisha, séminaire nyinshi zitegurwe, ingo zigarukire hafi. Uyu munsi ingo zisambuka ku bwinshi, abantu bagenda kubakana batazi ibyo bagiyemo. Umugore akagenda kubaka atazi ibyo agiyemo, atazi inshingano zamujyanye mu rugo, si ibyo? None ugasanga ni umugore kabisa ameze neza, hageze aho imibonano mpuzabitsina ikoreka, umugabo atangiye kumukaresa, "Nireka kungura, nturabikora, ntubikora, nijya mfise akazi ngomba gukora." Ibyo ntibikuremo, ni nubikore nunyarutse, namba ubona ko utanyarutse, ushaka ureke. Hari umudamu umwe yanciye inbox, arambwira ati: "Fofo, buriya je mpora numva isoni gutangura umugabo wanje, ni gute nabikora? Ndaja aho ndigisha, hageze rero ku ngingo nkuru nyamukuru ishobora gutuma umugabo ashukwa, umugore muzima arinamura arambwira ati: 'Fofo, ibindi byose nabyumvise ko wabinyigishije kandi nobikora, mugabo aho hantu ugeze, jewe aho hantu ugeze ndumva ko ntashoboye.'" Wibaza ngo byari biki? Gukora ku gitsina cy'umugabo. Umugore akamara imyaka n'iyindi atazi igitsina cy'umugabo wiwe ngo kimeze gute, ata n'umunsi agikorako ngo agikuyekuye. Umubiri w'umugabo wawe uwufitiye uburenganzira wa mugore we. Nta na hamwe wimiriwe gukoraho, nta na hamwe wimiriwe gukoraho. Ni nk'uko umubiri wawe umugabo wawe ufitiye uburenganzira. Ngo: "Fofo, jewe ntayo nokora ko ndi umunyamasengesho w'indani. Imbere y'uko ndayikorako nobanza nkagira amafungo y'iminsi 3, Imana ikabanza ikampa uruhusha ko ndayikorako." Munyumvire, munyumvire ibyo bintu, munyumvire. Ngo akagira amasengesho y'iminsi 3, yifungisha, yisonzesha kugira ngo akore ku gitsina cy'umugabo. Wumva ubwo atari ubujiji? Ubwo atari ukwisamburira ko urugo? Iyo umugore n'umugabo bari gukora imibonano mpuzabitsina, nabibabwiye, iyo babikoze babikunze, n'Imana yo mu ijuru irashima, irabona abana bayo ibyo bari gukora ko ari bihimbara. Haragera aho usanga ari twe twiroga. Umugore n'umugabo mwarondera akana mukakabura. Ni Imana itegura umwana, ni Imana itanga umwana. Kumbe mwaguma mubikora nabi, hageze aho gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, umugore ukazokimuha umugabo wabyimbye, wakakamye. Ni gute Imana izo guhezagira uguha uwo mwana? Ugatangura kwiruka hirya no hino mu masengesho ngo nabuze umwana, kumbe niwe wiroze. Ni uko ugitanga nabi, ni uko ukimuha nabi umugabo, ukimuha udashaka. Imana nawe kugira ngo uhezagire amahasa yinjire bikanka bivanye n'ingene ukimuha. Sibyo? Umugabo arinanatse, araje muri caresse. Rindira ndakubwire wa mudamu, ibi hari ibintu bitatu nyamukuru bijyana umugabo muri mood. Iyo wambuye muri chambre, muri gusa, umugabo ari gusa, nawe ukajya ngaho uri gusa, umugabo iyo akubise amaso ku mabere yawe, yo bitangura kwanga. Noneho akubite amaso kuri za taille, yo noneho aragiye. Noneho ageze kuri ka kandi kakanyama kagadapima n'irobo, noneho umugabo agashirira. Biba bira kukureba gusa, kukureba, umugabo aca kwifuza, akaca gushaka, sentiments zikaduga mu mubiri, umugabo bikagenda neza. Mwa bagore mwe mushaka gukora imibonano mpuzabitsina mu mwijima, ikindi gihe muzokwisanga abagabo babashizemo ibidaje. Bazobarundamo ibidaje kubera kwanka ko mubikorera habona. Kubera iki? Iyo uriko urakora rapport sexuelle n'umugabo ahantu habona, ibintu biraheza bikagenda neza. Umugabo iyo yabonye ingene uriko urarerembura amaso, yagushikanye ku ndunduro, ariko arakujyana muri mood, akabona ingene amaso uyarerembura, uyajyana, uyasubira, biramuryohera. Umugabo akavuga ati: "Madame wanje yafaditse." Kandi nawe birabituma azamura sentiments, akabona ko uri kuryoherwa. None muzobikora mu mwijima, umugabo kugira ngo agishikire arinde kugikabakaba, uze wumva gusiri mu maguru. Ibyo ni biki mwe abagore mwe b'abakirisu? Ibyo ni biki? Reka tubabwire, tuzobigisha, tuzokwama twabivuze buri gihe. Nubwo muzatubwira ko turi abapagani, nubwo muzatubwira yuko turi abantu tuvuga ibishego, tuzabibabwira kuko Imana yabidushizeho, ni ngombwa tubivuge. Nimwubake ingo zihagarare neza. Ese ngo umugabo rero ajya kugukaresa, noneho agejeje amaboko ku mabere, ariko arakaresa, noneho ngo arakwihindukije ngo agusome, ngo ujye ibyo bintu biranshisha. Umugabo agiye kugusoma ngo biranshisha, hohotera irangi, umugabo ntakivuga. Umuha ururimi ngo: "Jewe ibyo bintu biranshisha, ibyo bintu chéri, je ibyo bintu narabikubujije, biranshisha." Noneho umugabo aramanutse, agiye kwironderera ya mariba y'urukundo ngo adweberemwo. Noneho ngo agiye gukorayo ngo arabe ko irizi ryaje, ngo: "Ya ya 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 ya," ngo: "Reka kuntobanga, reka kuntobanga chéri, reka kuntobanga," ngo: "Ibi bintu narabikubujije." Wa mudamu we, gukaresa umugabo wowe byakunaniye, sibyo? Kumukorakoraho byakunaniye, gukuyakuya igitsina cy'umugabo bwigira gifata umureko byakunaniye. Wamureka se umugabo akikorera ibyo ashaka, eh? Byaba bitwaye iki? Wamureka uyo mugabo agakwiyakuya, agakora ibyo ashaka. Nambara ukujyana indimu, ukujyana iminwa, ukamuhereza iminwa akayijya, kuko ayifitiye uburenganzira. Nimba agomba gukora muri ya mariba y'urukundo, ukamureka akajyanayo intoki, ukamureka agashyiraho igitsina, akakunyaza, byo bitwaye iki, wa mugore we? Ibyo bizi mwibikamo nibyo bibazanira ingorane. Ugasanga umugore wama warize umugongo, umugongo uva kuri ayo mazi aguma kugumamwo. Reka umugabo yacukumbure neza, yavome aseseke, niko kamaro. Hanyuma uca wumva nawe umugongo uraruhutse. Turi kumwe? Nimwige kugitanga neza. Umugabo iyo wakimuhaye neza aragukunda cyane. Umugabo iyo wakimuhaye neza ntajya hanze, sibyo? Yaba uri umukirisu cyangwa utabura umukirisu, ibijyanye n'ibyingo ntabwo biraba abapagani gusa, biraba twese, yaba abakijijwe n'abatakijijwe. Nitwige kubaka ingo zacu zibereye, twige kubaka ingo zacu zibe nziza, kugira ngo ibintu biheze bigende neza, sibyo? None murakoze cyane ababandanya badukurikirana. Imana ibahezagire cyane. Naho ubutaha, bye bye.